Selâm aleyküm, fevralniñ on beşi, studiyada Ayşe Halberdi çalışa. 11 şikâyet bugün Aqmescitte Kremlge boysunğan Yuqarı mahkemesi bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken qırımtatarlarnıñ şikâyetlerini baqmağa devam etecek. İşğalci akimiyetniñ mahkemesi bu işlerniñ baquvını konveyerge çevirdi, er bir işniñ baquvına yarım saat ayırılğan. Er bir şikâyeti de red etile. Berilgen bütün şikâyetlerden tek üçüniñ para cezalarını on beş biñden on biñ rublege qadar azlaştırıldı. Amma tünevin bir kişilik narazılıqlarda iştirak etkenlerniñ planlaştırılğan on üç şikâyetinden tek onu baqılğan. İşğalci akimiyet umumen seksenden ziyade qırımtatarlarına para cezasını bergen. Keçken sene olar oktâbrniñ on dörtte Qırımnıñ çeşit yerlerinde işğalci akimiyetine qarşı qorqmayıp bir kişilik narazılıqlarğa çıqtı. Rusiyeniñ qanunlarına olar qanunlarını olar bozmadı, böyle şikâyetlerde olğan narazılıqlar yasaq degil. Lâkin Kâğıtta akimiyet bu narazılıqlarnı resmiyleştirilmegen miting kibi körip, qırımtatarlarnı mahkemege celp etti. Nakanune togo, kak ya reşil vıyti s odinoçnım piketom, proizoşli râd sobıtiy, a imenno eto massovıye arestı naşıh sooteçestvennikov. Eto vsö prosto-naprosto ne moglo menya ostavit ravnoduşnım, i ya reşil vıyti na odinoçnıy piket, vırazit svoyu mısl. Nikakih sojaleniy o tom, çto ya byl na odinoçnom pikete, u menya daje v golove i mısli ne bylo. Esli oni budut prodolžatsya provoditsya, to ya dumayu, çto, nu, vozmojno, çto ya ne budu otsijivatsya i budu prisutstvovat na takom meropriyatii. Uzeir Abdullayevniñ ömür arqadaşı kene mahkemege çağırıla. Bugün Fera Abdullayevniñ davasında şikâyet arizası baqılacaq. Onı Aqmescitniñ demiryol mahkemesine mahkeme icrası Berezenko berdi. Onıñ ve Fera Abdullayevniñ arasında dekabr ayında sanki çatışuv olğan. O vaqıt qadın mahkemege sözde terrorizm terrorizm davasında iştirakçisi olğan öz aqayına kelgen. O vaqıt mahkemege qadın öyle de kirip olamadı, lâkin mahkeme icrası oña memuriy protokol tizdi. Fera Abdullayevağa para cezasını bere bileler, lâkin fevralniñ altısında Aqmescitniñ demiryol mahkemesi onı qabaatsız dep tanıdı. Böyle qarar mahkeme icrası Berezenkonı memnun qaldırmadı, o mahkemege şikâyet arizasını berdi. Qırımda insan aqlarınıñ bozğunlıqlarını devam ete, eñ çoq bu qırımtatarlarğa qarşıdır. Bunı Qırımtatarlarnıñ resurslar merkeziniñ yayınlağan statistikası tasdıqladı. Tek 2018 senesi yanvar ayında qırımtatarlarnıñ evlerinde doquz tintüv keçirildi, beş qanunsız yaqalanuvlardan dörtü qırımtatarlarıdır, yedi sorğu, olardan altısı qırımtatarlardan keçti, dört apisqa qapatılması, üçü qırımtatarlarıdır. Bular insan aqları bozğunlıqlarınıñ tek bazıları. Bazı misalları olaraq ketirilgen, budan da ğayrı, insanlarnıñ adaletli mahkemege ya da bir de bir barışıq toplaşuvğa aqları yoq. 27 января в Судаке российские силовики прервали собрание Крымской солидарности. Сотрудники полиции сослались на сообщение о вероятности обнаружения оружия и в принудительной форме переписали паспортные данные всех присутствующих. Кроме того, всех активистов фотографировали. Memuriy sıñır yanında köçme qabul etüv, Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası Çaplınkada Qırım sakinleri qabul etecek. Maqsatları, kene de işğalci akimiyetniñ qanun bozğunlıqlarını meydanğa çıqarmaq, yarımadada arbiy cinayetlerden ğayrı insan, insaniyetlik ve Ukraina vatandaşlarınıñ aqları bozğunlıqları belli etmektir. Vatandaşlarımız saat on birden başlap üç saat devamında yerli Geniçesk prokuratura binasında, Çaplınka, Gruşevskogo soqağı, 30 adresi, adresinde qabul etilecektir. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Kelecek yayınlarımıznı seyir etiñiz. ATR ile oluñız.